Your wallet needs some extra cushioning. United Pay has your back. Apply online for a back to school loan from 1,000 Malangeni to 50,000 Malangeni today to help you with your children's education. Lishonile masadla mahle lona umsakato etithombe eSwatini TV emukela tindzaba tensimbi 7. Nami libito nginginothile Sithole, ngihambisana nzama okanzimanze ngalomuhle singangeni kudo natihloko. Imali lengetulu kwesigidzigidzi semalangeni leyabolekwa nguhulumende ebhange lemhlaba eminyakeni lephelile isebenze ngendlela lebekadze ibhekile ekuthuthukiseni imimango. Hulumende utsi kunetigebengu letikhona eveni letihamba ticitsa emaSwati ngenhlavu. Nakutemidlalo, licembu le-Young Buffaloes lidlale ngekulingana neMbabane Highlanders kwaba licandza ngalana ngale emdlalweni ye-MTN Premier League lesetulu. Maswati lamahle tawuse tingaguci sitawubuka temidlalo kanti namhlanje temidlalo hamba naLinda Dlamini. Nkosi sikuvusele kumbe ungasithi wang njengetihloko. Siyabonga Mamthiyane, mhlambe nje ngitawuthi cabucabu kancane ngitsinze temidlalo we-chess, lapho khona sibonile ukuthi eminyakeni lephelile bebasolo balingenela emcudzelwano kanye ngaphandle kwakuleli. Sitawuva ukuthi kungabe kulo mnyaka losetulo wa-2023 batawenta kanjani, litsini lihlelo lapho. Asibonge Nkosi, kuyevakala Maswati lamahle thokotela temidlalo tingakagucite lisuku pha kwanyalo nadile tingumthamo. Imali lengetulu kwesigidzigidzi semalangeni leyabolekwa nguhulumende ebhange lemhlaba i-World Bank eminyakeni lephelile isebenze ngendlela lebekadze ibhekekile ikakhulukati ekuthuthukiseni imimango. Imfuno yetemafa Nieuwerkerk itsi hulumende wente sonke siciniseko sekutsi le mali ayifakwa kuletinye tindhlelo lebekadze ingakabolekelwa tona. Ngemnyaka wanga-2021 libhange lemhlaba i-World Bank lakhipha imali lengu-160 billion wemadola aseMelika kusita emave lashayeke kakhulu ngenxa yemkhuhlane i-COVID-19. Live leSwatini eminyakeni lophelile litfole imali lengetulu kwa-1.2 billion emalangeni. Indvuna yetemafa Neil Rickenberg itsi le mali isebenziswe kufakela sive gesi eshiselweni kanye nekufakela sona sive emanti etindzaweni letahlukene. And so the World Bank has been a strong support. At the same time, two big projects are still ongoing with World Bank support. The one for electricity distribution in the Shiselweni region, increasing because there was a 11 kVA line running from Nhlangano to Lavumisa virtually. The line was way too small to accommodate the development in that area. As far as I understand, it's growing. They're now putting a 132 kVA line in there, which is moving from that single pole line to the one with big metal legs with the three lines that move across. And that just means that there'll be a strengthening of that area. At the same time, also distributing more electricity to homes. So there'll also be 8,000 more homesteads in the area getting electricity in. The second one is also a clean water. They also are given us a loan to get clean water into 4 Tinkhundla areas, as far as I know, also in the Shiselweni area, and just also in line with what government's doing. We're rolling out in more than one area clean water distribution, trying to get more and more in Maswati. Ngekusho kwelikhasi langcondvomshina le-World Bank, emave lebekadze kufanele atfole lisito ngaphansi kwalesikhwama angetulu kwelikhulu. Etindzabeni teSwatini TV kubikanelisiwe Ndlangamandla yeMbabane. Ummeli wemalungelo ebantfu Thulani Maseko udutshulwe washona ekhaya kubo kaHleko ngemgcibelo ebusuku. Ngokukhulumela umndeni wakaMaseko Barnes Dlamini utsi Maseko udutshulwe abukela ibhola nebantfwana bakhe. Kulokunyenti latelwa kona Maseko utsi noma-ke kutsi bekangumuntu lobekakhankasela kutsi kume kudutshulwa kwebantfu nemalunga emibutfo yetekuvikela kuhlalwe phansi kukhulunyiswane. Lokhulumele umndeni wakaMaseko Barnes Dlamini utsi Thulani Maseko bekahleti nebantfwana bakhe lababili endlini yamake wakhe longasekho emhlabeni. Dlamini utsi laba labatsatfu bebabukela ibhola nakutawenteka lesigameko. Lokwentekile itolo. Thulani, I'm told, was watching a match nebantwana bakhe labangu-2 bafana lapha etulo kaGogo TV. The sons bayayitsandza lebhola kakhulu. So I think umngani wami ke naye ubese sowenda lokusanda abantu bakho, and ke kwase sekuvela umuntu ahleti nebantwana ke ngemanje avela umuntu ke wenda la kwendako kwaba kuthula kwakhe ke Thulani. And the wife, by the time kwenteka lokho, besathatha le ndlela athi uyale kubo. Wasuva le sound ke uyagijima ke ekugijimeni kwakhe wakhandza Thulani asabindzile. Tinhlavu kutsiwa tingene ngelifasitelo lebelivuliwe. Inhlangano yebameli lapha eveni itsi idzabukile ngekubulawa kwaMaseko. Lenhlangano itsi Maseko bekakholelwa kakhulu ekukhulumisaneni, angakholelwa emsindveni naseludlameni. Lenhlangano ililele umndeni waMaseko yacela nekutsi luphenyo lwekufa kwakhe Maseko lushakutele. Emaphoyisa awuvumile umbiko wekutsi kunendvodza leneminyaka lengu-52 ledutshulwe yashona kaLuhleko ngeMgcibelo ebusuku. Sifikile-ke singemaphoyisa, sasibona simo, sicalile-ke kwenta liphenyo mayelana naleso simo. Singacela esiveni kutsi lone information lengasisita singemaphoyisa kubopha laba labente lo monakalo kutsi angashayela babe Lukhele lophethe isifundza sakaManzini nombolweni lethi 7606 4148, noma ke ashayele babe Thabo Hlophe lokungena abuke tindzaba tekucala kuso sifundza sakaManzini enombolweni lethi 7606 8572. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela, kaLuhleko. Hulumende utsi kunetigebengu letikhona eveni letihamba ticitsa emaSwati ngenhlavu. Loku kuvakele ngalo mkhulumelako Alpheus Nxumalo ngesikhathi alilela umndeni wakaMaseko ngekushona kwemmeli Thulani Maseko lodutshulwe ekhaya kubo ngeMgcibelo ebusuku. Indvodza tsine lesinguhulumende le noma ngemcondo wayo beyiphumele ebaleni kwekuthi school of political thought lekholelwa kuso is multi-party democracy, kodwa akazange abe ngumuntu we-special interest embusweni wakaNgwane, ngoba bekungumuntu abengakholelwa eludlameni. Bekuyindoda beyikholelwa ukuthi nangabe kukhona lokushayisanako, akushayisane ema-ideas, kushayisane imibono, kushayisane imicondo. Ngakho-ke asizange sesibe nguhulumende wakaNgwane sesike simthathe njengemuntu losalihlupho eveni. Bekuyindoda nje besathi sibeke umcondo wayo ebandla, ingawubeka ayiphikise lamanye amadvodza, impilo ichubeke. Umuntu nebekunenela ngakwenda kwekhuta bona bakaMaseko, ngoba kulahlekelwa ngumuntu ntalwa naye kubuhlungu. Indoda bene family, beyisebenta nalabanye abantu, ema colleagues ayo emsebentini wayo. Siyabekhuta singuhulumende, usawulalani ngelinceba nebekunene. Live lihlaselekile, sihlaselwe tigebengu letingatiwa. Sengikushito-ke loko nebekunene, sitawucela singuhulumende, asisacali-ke kukucela lokhu esiveni semaSwati. Akusukuthi nakwenteke ingoti lenjengale bese kuba khona abantu labatatinika sigaba sekuphengula kwekuthi sebayati bona ukuthi kwentekeni, kwente bani, wakwentelani. Into lenjeni nebekunene nase uyi-speculate nje bese ibona la ku-social media igijima khona nje. I-social media ifana nema-drugs, ungangena khona ukhuluma umuntu munye, nigcina ningena nonke nibalikhulu, kodwa i-reasoning yenu ukhanze ukuthi i-monopolatwa ngumuntu munye lo locala ekujika lamanga kule ndzaba. Sihlalo wenhlangano yabosomabhizinisi bemdzabu esifundzeni sakaHhohho, Johannes Manikela, utsi sebacalile bosomabhizinisi kutsengisa imikhicito yabo ngekusebentisa tindlela tebuchwephesha. Manikela utsi kunesidzingo sekutsi banikati bemabhizinisi baceceshwe ngekuchuba emabhizinisi. Sibonile ke Facebook azama kufundzisa ema-member akhe ukuthi noma ke bosomabhizinisi kutsi nyalo abasondzele kule technology, kube khona tintfo letinye lotitsengisa online. Vele ke sebacalile, nawuvula nje ama-page kubo Facebook uyabona lo munye unetinkukhu, unetimbuti, unematamatisi, unemakhabishi, so ubhalile la kuthi ngisesiphofaneni, nanifuna lokho ningangithinta tinombolo abhale. Kusho ukuthi ke sekungcono sebayazama kuyibona le technology. Liqiniso ukuthi vele sesibadzala liningi lethu kule tinto te-technology, but ke sinifundzisile phela nini, sekumele nibe seniyasisita bantu bethu ukuthi senda kanjani ukuze sikhone ukuthengisa la online. So ke labanye ke sebaqalile vele, kuyasita. Uyabona lokho ukuthi lokho kungasisita lokho ukuthi sikhone ukunciphisa letindleko tabo rent, ngoba asikhone kubhadala ema-rent. Tintfo letiningi sitilandza e-South Africa. Nawulandza sitoko le ukhanya sema-invoice aba wrong ngoba sekumele ete ngema-email, uma lena kushona ilanga ugcina uhambile. Nabawathumela nge-email egedeni afika angabhalansi, seke awukhona ukwedlula nemthwalo, kusho ukuthi nawe la uyodeliver khona so uyofika late. Yinto lekhona. Tingungu temali yelive tikhule nga-200 million emalangeni kusukela ngenyanga yenyoni eminyakeni lophelile. Loku kucuketfwe ngumbiko wekusebenta kwetimali kuleli wenyanga yelweti kanye nengongoni eminyakeni lophelile lokhishwe libhange lelikhulu kuleli, Central Bank of Eswatini. Ngenyanga yenyoni eminyakeni lophelile, i-Central Bank of Eswatini ibike kwekutsi tingungu temali yelive tehle tefika ku-7.4 billion emalangeni, lokwakukhomba kwehla nga-2.6 billion emalangeni nakucatsaniswa nenyanga yakholwane kuwo lo mnyaka, lapho khona tati ku-10 billion emalangeni. Tingungu temali yelive setiyakhula njengoba lo mbiko lokhishwe evikini leliphelile uveta kutsi ngenyanga yengongoni eminyakeni lophelile tingungu temali yelive bese tiku-7.6 billion emalangeni. Loku-ke kukhomba kukhula nga-7.3% kusukela ngenyanga yelweti khona eminyakeni lophelile. Ngekusho kwe-Central Bank, imali lechamuke ebhange le-Afrika, i-African Development Bank, yemisebenti yentfutfuko yahulumende ngiyo lebe nemtselela ekukhuleni kwaletingungu kuletinyanga letimbili. Libhange lelikhulu lithi le mali lesetingungwini telive ilingana tinyanga letimbili nengcenye, 2.6 months, temphahla letsengwa ngaphandle kwakuleli, kusuka etinyangeni letimbili nengcenye, 2.4 months, ngenyanga yelweti khona eminyakeni lophelile. Inhlangano yetimali emhlabeni ibheke kwekutsi emave agcine etingungwini tawo imali lelingana tinyanga letintsatfu temphahla letsengwa ngaphandle kwalelo nalelo live. Loku-ke kusita ekutheni emave akhone kumelana netimo letahlukene tekutsikabeteka kwetemnotfo. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelson Wendlangamandla eMbabane. Umbuso uyasiphikisa sicelo sekutokela ngaphandle lesifakwe ngugcina Goliath Nyembe. Nyembe waboshelwa tinsolo tekubamba inkunzi yasebenzisa sibhamu kaManzini, wathatha imphahla lengabita imali lengetulu kwa-40,000 emalangeni, kanti umbuso usabheke ukuthi ufake emaphepha noma emaphepha awo ekusiphikisa sicelo sakhe. Gcina Goliath Nyembe waboshelwa tinsolo tekubamba inkunzi eCoast Valley kaManzini. Tinsolo titsi Nyembe wenta lobucala na Innocent Mcolisi Koti Ndlangamandla kanye na Charlton Thabo Mtambo mhla ka-6 enyangeni lephelile. Bonyembe kuthiwa betfusa Mohammed Farouk ngesibhamu bamemuka imali nemphahla lokungabita imali lengu-38,000 malangeni. Labasolwa babekwe nelicala lekwetfusa ngesibhamu Pasco Antonio Mikwitau bamemuka lucingo lolungabita imali lengu-1400 malangeni. Labasolwa kuthiwa bendlula betfusa na Amado Jose Jemo ngesibhamu naye bamemuka lucingo lolungabita imali lengu-1300 emalangeni. Nyembe sewufake sicelo sekutokela ngephandle enkantolo lenkulu lapho avete khona kutsi akalati lelicala futhi angeke alivume noma selitekwa. Nyembe utjele inkantolo kutsi ungumshayeli webhasi kantsi futhi ngaleli langa lalesigameko bekasemsebentini. Uchazile nekutsi entsambama waya endlini lapho acashe khona eNgwane Park. Umbuso uyasiphikisa sicelo sakhe sekutokela ngephandle. Lomsolwa umelelwe nguMathokoza Mpamali kantsi lendzaba isembi kwelijaji Bongani Dlamini. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Imiti lengetulu kwelikhulu enkhundleni yasehhokweni seyitaba nagesi ngemuva kwekutsi uhulumende afake timali talomsebenti ngaphansi kwesikhwama i-Regional Development Fund. Imvuna yenkhundla Titus Mkhabela itsi uhulumende wente sonke siciniseko sekutsi lenkhundla inagesi lowanele njengoba sive lesiningi sesivele sinayo igesi. Lesinye sisemdzangweni naso sisebhandeni, lesinye-ke sikalamgabhi. Cishe leto setiphasile, sekumele nje ukuthi basemagesini bathumele igontraki ite itosebenza. Yebo, okay, sikhona lesinye lesile esitheni sikhanyise eminyakeni lophelile ke naso leso. Nawubuka kucishe inkundla yetfu ngoba inemiphakathi lengu-4, yonke le miphakathi kube kukhona tikimu letiphasako letisetjentwako khona. Lokusho ukuthi ehlangothini lwagesi icishe ingenile nakhona. Ngakulokunye bantfu labasha labangamashumi lamabili benkhundla yasehhokwini sebaphothulile kuba bomagesana. Imvula yenkhundla Titus Mkhabela itsi labantfu labasha sebatawukuba lusito ikakhulu njengoba uhulumende yenta imisebenti yentfutfuko etinkhundleni lokufaka ekhatsi kufaka gesi lesekungentiwa ngulabantfu labasha. I-training ya-grade 3 ka-house wiring. House wiring ayipheli mihla yonke lena. Kunetikimu tabogogo latenkhundleni, kuyavuleka kakhulu sisi wami. Mihla yonke siyakha, uyakhona kutfola, and lokhu kahle ngakhona akudzingi ukuthi uze ufike kuphi khashana. Kulikhono leli lesikuniketa lona ukuthi ngeke umucwe ngumumfu lona. Indvuna yenkhundla Titus Mkhabela itsi labantfu labasha sebatawukhona nekutakhela ematfuba emisebenti. Namhla sebatawukhona ukuthi bakhone kucashwa, bantu basebenze, bakhone kubeka isimo etafuleni. Kube mcoka kakhulu lokho kithi. Pholile Dlamini kanye naSibusiso Dlamini bathi kuceceshwa ngale ndlela kutawukwenta imphilo yabo ichubekele embili. Ilisito kakhulu because ayingi-agenda njengoba labanye bantfu bathi gesiwe walabavuna kuphela. Lana sisendzaweni lesemakhaya thina. Njenganyalo sine-scheme sabogesi lesi in motion, lokungenteka kungene gesi noma nini. So baningi bantfu lebatawufuna kuwayarishelwa tindlu tabo nyalo nasemakhaya. So thina kutosisita lokho ukuthi nathi sikhone kutiphilisa. Indvuna yenkhundla ithi batawuchubeka babuke kwekutsi yini labangayenta kutfutfukisa timphilo tebantfu labasha kule nkhundla. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla, titfombe ngisonto Mlangeni, sisehhukwini. Maswati lamahle, sesingena kutemidlalo, sibuya naye Linda Master yethu lutheleni. Siyabonga Mamthiyane, siphindze sivuselele na umbukelo weSwatini TV namhla ebusuku. Sivele singena kuto tindzaba tetemidlalo. Kusachubeka yona-ke imidlalo ye-MTN Premier League kule season lesetulu ya-2022-2023. Umqeqeshi welicembu le-Young Buffaloes Mandla Stofu Dlamini uthi leli cembu-ke libuke ukuthi bathole lokungenani emaphuzu langu-28 esigabeni sekucala sayo i-league, lokupheceleti i-first round, kanti kunyalo kwe-Young Buffaloes inemaphuzu langu-26. Kanti-ke Dlamini bekakhuluma ngemuva ukuthi licembu le-Young Buffaloes lidlale ngekulingana nelicembu leMbabane Highlanders ngelicanza ecanzeni. Kanti umdlalo wekugcina licembu le-Seven Dreams esigabeni sekucala litawudlala, noma licembu le-Young Buffaloes litadlala ne-Seven Dreams. Asesimuve yena Dlamini. Hayi, sitawubuyela phasi sikhulumisane nebadlali. Angicabanga ukuthi ba-affectekile ngale result, but nabe khona labalimele sitawuzama kuyikhulumisa. Okay, going forward thina i-target yethu is only 28 points. Njengoba ngasho, kule first round we'll try to get lo 20, kufika kulo 28 points, because i-target yethu vele lo 28. Kanti-ke kwanolumhle sichubeke nato nje tindzaba tetemidlalo, sibuke temidlalo we-chess. Mabhalane lomkhulu kule nhlangano Qiniso Mathebula utsi njengoba bekwateka-ke kutsi eminyakeni lendlulile le nhlangano-ke beyikhona kutsi ihambise noma ithumele badlali balomdlalo ngaphandle kanye ngeminyaka, kodvwa-ke emnyakeni wa-2023 letintfo leto titawushintsha njengoba bawubonile umtselela eminyakeni lophelile kwa-2022. Le nhlangano yakhona-ke kutsi ithumele badlali balomdlalo eveni lase-India, lapho khona bebangenele imidlalo yema-Olympiad, lapho khona-ke badlali balomdlalo babuya netimendlela ekhaya. Shothi lokungasisita kakhulu nje siyi-federation ledlalisa i-chess kaNgwane ukuthi siwatholele amathuba ekuphuma siyokhulumisa, siyodlala nalabanye bomakhelwane, siyocudzelana kuma-international tournaments lafaka ekhatsi e-zone, e-continent, e-region nawa worldwide. So sitawuzama ukukhipha kakhulu, especially bamfana, because maningi ama-opportunities abamfana, team opportunities, schools kanye nama-individuals. Kumele masiya ku-zone 4.5 lebekase Zambia, saphuma nasiya eMozambique ku Mozambique Open, sabe sesiyaphuma noma sesiyoba sesiyocudzelana nemave onke, mhlaba wonke e-India. Lokho ke kuyasiniketa ukuthi nasebabala lama aggregated points e-federation yethu abonakale angilanyukile kakhulu. Ngiko lokuphuma lokho lokusisita ukuthi senyuse lizinga lethu lesidlala. Kanti ingwalo nomhle sitawugijima sibukele to letichamuka ngaphandle kwakuleli letitsintsa temdlalo welibhola lemphebeto i-Australian Open lechubeka-ke eveni lase-Australia. Kanti-ke lendzebe yemdlalo welibhola lemphebeto ichubeka njalo nje ngenyanga yaBhimbidvwane umnyaka wonke eveni lase-Australia. Kanti-ke kunebadlali lasebavele baphumile-ke kule ndzebe yalonyaka. Kanti-ke siphindze sibuke naleto letitsintsa kuthengwa nekuthengiswa kwabadlali. Letitsintsa tona temdlalo we-Australian Open, uphumile-ke Iga Swiatek kule ndzebe-ke kulandzela kutsi akhale phasi-ke kulo mdlalo. Kanti-ke Iga Swiatek ulandzela-ke umdlali Rafael Nadal waphuma-ke eveni eliphelile. Yachubeka le mdlalo ye-Australian Open kuletha noma kuthusa labaningi batsandzi bemdlalo welibhola lemphebeto. Kanti-ke sitawubuka tekutsenga nekuthengiswa kwabadlali letentekako ikakhulukati eveni laseNgilandi. Licembu le-Wolves laseveni laseNgilandi selitsengeke umdlali Craig Dawson ecenjini le-West Ham. Kanti-ke le yona-ke i-Wolves imtsenge Dawson ngemali lengu-3.3 million pounds. Kanti-ke nelicembu le-Chelsea mbukeli lithenga umdlali ku-PSV Eindhoven eveni lase-Netherlands, yena-ke limthenge ngemali lengu-30 million pounds. Kanti-ke lo mdlali nguNani Mediocre. Kanti-ke ngona lumhle kuchubeka yona imidlalo ye-English Premier League lapho khona umdlalo lomkhulu logadvwe ngemehlo labovu noma-ke lubukelwa bantfu labaningi emhlabeni losemkhatsini welicembu le-Manchester United lapho khona lidlala nelicembu le-Arsenal. Kanti-ke lo mdlalo loyo kudlalelwa enkundleni ye-Emirates Stadium lapho khona lamacembu asabambene ngeligoli 1-1. Kanti-ke lo mdlalo loyo njengoba ngisho ukuthi usekhefini lokusikhuluma. Kwanolumhle tingako lebengikuphathele tona tindzaba tetemidlalo namhla. Asibonge Linda, asitephethe emaswati lamahle telisuku ngekubuka tihloko tato letihambe embili lomuhla. Imali lengetulu kwesigidzigidzi semalangeni leyabolekwa nguhulumende ebhange lemhlaba eminyakeni lephelile isebenze ngendlela lebekade ibhekile ekuthuthukiseni imimango. Hulumende utsi kunetigebengu letikhona eveni letihamba ticitsa emaswati ngenhlavu. Nakutemidlalo licembu le-Young Buffaloes lidlale ngekulingana neMbabane Highlanders kwaba licandza ngala nangale emdlalweni ye-MTN Premier League lesetulu. Ngaleto tiyagoca kutalandzela simo selitulu busuku abebuhle nisale kahle. Pascal is showing his boss the efficient new technology they've installed. She is pleased, but now she's asking, why is that still there? Pascal explains that he hired a security goat to protect the data shed. The boss is not so pleased anymore. If you haven't upgraded to cloud storage yet, it's time to get business done better with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Busiseka mzalwane ngikubukela umculo wemadodana ahlabelela advumisa uNkulunkulu.